Šator je postavljen i sad idemo da istražujemo šta sve ima okolo. Aj, idete i vi sa mnom. Vremenom je zvonik pao pa su ga renovirali. Od preprošle godine je renoviran je zvonik. Muzej je sad u potpunosti u ispravno stanje i ima svi izginuli četnici za koji se zna. Dok ima zvanični dokument, svi su upisani u istorijat muzeja. Dalje, spomenik što je glavno, još pre bombardovanja, a sad smo trenutno pred centrom. Uđemo, možemo dođemo u sliku, mada se sveće pale na ima pritrata, gdje se pale, a možemo da uđemo da stavimo dobrodoljni krivom. Na ikone se ne vuče, ali obavezno kapuške. Obavezno kapuške. Evo, hvala Bogu. Evo, voda tova i kako. Opet vidimo, pa nema. O, pomaže Bog, gledaj. Pravi. Pomaže Bog, brate moj. Gledaj. Pogledaj da se opet vidimo. Da se svaka više ne vidimo. Hvala Bogu. Tu smo po običaju, po starim srpskim običajima, po revoluciji koja teče. Po revoluciji Pa dobro sad. Pustite nas ome tamo. Da ne kažem ko je ovaj. Trenutno se nalazim u muzeju na Ravnoj gori. Malo pre smo snimali, ali nešto nije telefon odradio kako treba, pa moramo da ponovimo. Tako da neće biti teško da ponove, da čujete i vi jednu vrlo bitnu stvar. Recimo ovdje ima jedna maketa. Na toj maketi je predstavljeno šta su četnici uradili za savezničku vojsku u Drugom svjetskom ratu. Sada ćete da čujete to. Sad. Ovo je ta maketa. To je maketa koja objašnjava ispod Ravne gore u selu Pranjani, gde su spašeni američki piloti koji su bili oboreni od Nemaca. Da. I tu im je ukazana sva medicinska pomoć. Na maketi se vidi kako seljaci i Dražina vojska spašavaju njihove pilote.
i kasnije popravljaju avione i sa zaprežna kola i sa buriće, drvene buriće dovoze gorivo da sipaju u avione. Evo ovdje imamo kad se vidi, tu se vidi kao bure, drva, evo, to je to. To su piloti koji su ranjeni Da. i koji su medicinski zbrinuti da... A kasnije im je uzvraćeno da su ti isti Amerikanci bombardovali savezničko bombardovanje Crnog ostrva. Da, to je u suštini više kao Koča Popović, kao to njima predložio, kao da su tu Nemci, tako i da, tako. Samo da bi ih namerno Da. bombardovali. Taj Da aerodrom što je više sad izginu, postoji, što više četnici da izginu, Da. da nema, da budu manje svedoci. Da, da. to je bilo znači 44. godine u selu Pranjeni, ispod Ravnog Gora. To je to. To je bitno da se zna. Evo pišete. Da. Znači ovo je ratni Evo. krst odlikovan od francuskog predsjednika de Gaulle'a 43. godine i od američkog Harry Trumana 48. godine posle njegove smrti. Najveće odlikovanje. Ovo su inače obeležje koje je general Draža dobio od Harry Trumana i od de Gaulle'a. A sada ima da vidite još jednu stvar koja totalno pobija ideju da je on bio saveznik Nemaca. A to je ovako nešto. Evo, čist primjer. Da je bio njihov saveznik, ne bi izdali za njim ovako nešto. Znači nije bio saveznik iz mnogo razloga, ima i mnogo dokaza, tako da ta komunistička propaganda prosto nema nikakvu osnovu. Evo recimo kakav je bio u odnosu sa civilima i tako dalje. Sve možete da vidite ovdje. U selo Ba, kad se budemo vraćati, ću ti pokažem gdje je bio sastanak sa Titom u onu zgradu. Što sam ti pokazao sa desne strane. Da, vidio sam to na televiziji. Da. Ova slika je iz tog sela, selo Ba. Aha. I tu sad oni su, eto vidiš kako on sa ljudima. Kako on uživo bio s ljudima, da oni nisu silom ljudima otimali hranu i vršili teror nekim narodom. Kao to se priča. A to su zapravo komunisti radili i za vreme i posle rata. Oni bi bilo lako da su vršili teror i da su silom ljudima otimali hranu. Da. Neko bi ih prijavio Nemcima. Bukvalno. Taj narod ih nije teo prijaviti Nemcima, oni su znači za cijelo vreme drugog svjetskog rata su bili tu, a niko nije ih prijavio. Da, bukvalno to. Narod ih je štitio, narod ih je praktično zaštitio. Suđenje i presude Draži Mihajloviću dana 15. jula 1946. godine u ime naroda, eto šta piše za izdaju države. Pa čega vidi izdaju države da je bacio kapu i činovi i pištolje i da je pobegao. Bukvalno to je to. Da pobegao od front. Da se ne govori pa to koja ima tu njegova sad kazna, zašto je on osuđen? Nema nikakav razlog za osud. Nikakav. Nema konkretno presuda piše za koga je on kriv da je neko poginuo ili ubijen. Bukvalno to je politička osuda, bukvalno. Politički, zato što je Srbin, bukvalno to je. Sad idemo da vidimo Dražin spomenik. Ono je bila samo lutka. Poštovna figura. A sad idemo da vidimo baš Dražin spomenik.
Tamo su pravljeni tako. Da, tamo su u spašene te američke avioni koji su bili pogođeni u Valjevo. Aha. U pravilu Valjeva. I odatle su došli tu su došli. Jer oni su znali gde se nalaze savezničke jedinice. Dobro. I tu im je ukazana ta pomoć, gde su htjeli. To u stvari nije bio aerodrom, to je bila jedna gde su koristili kao vojne. Improvizovano nešto, da. Arkane, dođi zvonu. Čega snima da vidim. Ma, dobro. Sremljano i Bačka, tri srca junačka, Srebana i Bačka, tri srca junačka, Zolovi, Sokolovi, sviće Sokolovi, za te život dati. Zovi, samo zovi, sviće Sokolovi, za te život dati. Ravna gora pobediti mora i tu odstupanja nema. Nema dok i Vučića ne pobeđuje. Zolovi, Sokolovi, sviće Sokolovi,